Croeso nôl I chi yma i'r ffair fwyd yn yr ardd botaneg. Ac o'n I sôn gynnau bod yna gi go wahanol yn cael ei werthu yma heddiw. Cig dwi rioed wedi glasio o'r blaen, a swn i'n tybio bod hynny wir am yr heliw ohonoch chi. Be ydy'r cig yna? Wel, mae fo I chi omlaen I fan hyn, cig wywer. Ymhlith y deigen o stondinau bwyd sydd yma heddiw, mae yna un sy'n gwerthu gêm neu helgig, sy'n cynnwys cig ffesant, carw, cwningen, hwyaden wyllt, petrusen, ac wrth gwrs, cig y wywer lwyd. Ydych chi wedi blasu cig wywer rioed? Nadw, dwi wedi magu lot o'n nhw. Fes ym llawr y gig yna fe, os edrych yn ofta. Pa co tir na, na dim diolch. Ydy fe'n rhywbeth byddech chi yn debygol o fyta, chi'n dimlo? Na, wy'n meddwl mae wedi gwneud gig arall I fi, fyta e bod mi'n mynd I gyda cig wywer. A wyllt ni wel ar y gwrdd na'r y blat, yn unan. O, sy'n crynu. Dewan da fi dreul un o'r hynny. Mae lot yn gweud bod Llygoden yn neis, ond licen i'n dreul hwnnw chwe. Mae'r cwmni o Bontantwn wedi bod yn gwerthu cig y wywer lwyd ers 5 mlynedd. We sold out in the first couple of hours, actually. And are you surprised about that? No, we sold 500 since the middle of November, so no, it doesn't surprise us. It's becoming very popular. Wel, mae un boi dod I seithi eto ni, a mae e, mae'n dod I fy llun a neud cawl mas o ni. Mae'n gweud bod eitha da. So ni'n cynnig peth I chi, byddech chi'n drio fe? Nile. Sy'n gysterfo, gyda ni'n rhywbeth. O, o, gwych. O, dwi wedi cael agoriad llygad agor, dwi wedi darganfod rhywun sydd yn fodlon byta cig wywer. A dyma hi. Byddwn ni ddim na. Ond mae yna un yn ein plith sydd wedi bod yn bwyta cig y wywer lwyd ers blynyddoedd lawer. Pa mor boblogedd yw e I fyta'r cig? Mae chi'n dod ar draws mwy a mwy o bobl sy'n dangos diddordeb yna fe? Y lle afrif sy'n bwyta wywer o'r llwyd ar hyn o bryd, ond mae fwy o fwy o diddordeb yna fe. Mae mwy o fwy o diddordeb da pobl mewn bwyta bwyd gwyllt yna godd yna fe, a mae'n dilyn hwnnw fi'n credu. Ydy hwn yn rhan mewn ffordd o'r rheolaeth sy'n rhaid I gael ar y llwydion er mwyn manteisio'r cochion? Mae'r wywer lwyd mae fe'n cael effaith mawr ar bywyd gwyllt yn gyffredinol, dim dyma ond y wywer goch. Mae'r wywer goch wedi mwy na lai diflannu yng Nghymru nawr, mae ond ar gael ar Ynys Môn a Gogledd Dwyrain Cymru ac hefyd yn y Canolbarth ac yn y Gorllewin mae'n ymbell I fan. A mae wedi diflannu mwy na lai oherwydd y wywer lwyd, y cystadleuaeth ar wywer lwyd. Felly mae rhaid lladd yr ei llwyd. A os mae rhaid lladd nhw, felly bod dilyn ni'n neud rhywbeth ohony nhw hefyd yn lle gwastraffu nhw. Am pob un mae ffarmwr neu person yn gweld, mae'r 20 arall yn cwato. Os ac yn mynd hynny o gwmpas os e? Ac bod yn rwydd. Dwi ddim wedi flasu fe erioed. Siw byddech chi'n disgrifio'r blas? O, mae'n blas neis iawn. Mae rhaid fi wedi sain byta lot o fi o'r llwyd yn y fe, ond mae'n well na byta gwningen, felly mwy tebyg I sgwarnog. Mae'r reini wedi gwneud pring nawr, so felly dylen ni byta mwy o wywerod yn lle'r reini yn y fe. Er yn anarferol, mae yna fwy o alw erbyn hyn am helgig. Ac un sydd wedi bod yn gwerthu'r cig arbennig yma ers 20 mlynedd ydy'r cigydd Dewi Roberts o Landeilo. Dewi, os gawn ni ddechrau, pa mor boblogaidd yw gêm yw helgig gyda ddi yma? O, mae nhw mwy a mwy poblogaidd trwy'r amser. Ni'n wedi gwerthu lot o cig bwchadanas ers blynyddoedd. Ni'n gwerthu ffesant, hwyed, patridge, gwningod. Mae wywerol i'r dachrau yn hawr hefyd. Ond mae'n helgi gan i, mae'n flasus, mae'n rhad fod yn oes, gymaru a lot o gigodd eraill. Mae'n bach yn wahanol, a wrth gwrs, mae'n lleol. A wedi mae popeth yn ei dymor hefyd yn bwysig mae'n debyg ydy fe? Oeddi, fi'n credu'r mwr yna, mae'n cigon popeth yn ei dymor, a mae'n helgi i fod yn ei dymor hefyd. A wrth gwrs, beth ydy'r mae'r wywerod, mae'r hyn i'n mynd I fod trwy'r flwyddyn. A os mae'r cipers yn trapon o mae, a mae'r cydwygedd yn trapon nhw. Ai, mae nhw'n gwerthu nhw, lewn nhw'n trwy nhw bant. Ydych chi wedi ddychmygu mewn amser y daw bobl, achos mae'r bobl wedi gwerthu mas fan hyn heddi, a bydd bobl yn dod i'r cigydd a gofyn yn naturiol amdano fe? Odi, yn diwedd special. Mae dros 20 pint am bryd o fwyd wywer yn Llundain. Wel, wadau chi, Llundain gymryd allu Gymru halan o lan, mi'n siŵr. A wedyn fydden nhw'n gofyn am resait, wedyn byddwch chi'n darparu resaitiau ar gyfer rhywbeth fel hefyd? Gan nhw rhywbeth os dyn nhw'n moyn prynu, gefynda i resait ato, gefynda I fe gso. Wel, beth yw'ch barn chi felly am helgig a chig wywer yn benodol? Os gyda chi rhywbeth I ddeud, ynddo neu falle resait ar yn cyfernu, yna beth am anfon nhw ar Twitter neu Facebook I ni. A dyd y gwir, gyda'r egwyl yn dod lan nawr, ynddo mae yna gyfle delfrydol I chi wneud hynny. Welwn I chi mewn 2.